Tjurhusimik ateqarpunga. GEUS-imi suliuvunga. Ujarassiuutut. Nuullu Kangerluani ukkussaqarfinni misissuisimavunga. Ukkussaq sunaana? Ukkussaq tassaavoq mineralinik ilisimaneqartunik aqinnerpaaq. Taamaattumillu sanaviunartullu. Ukkussaq ujarak aqitsutut manissutullu kiisalu orsoraasattutut isikkoqalersittarpaa. Ukkusissaq qaqutiguinnaq allamik akoqarani siumugassaasarpoq. Taamaattumillu mineralinik allanik akoqaraangami manngissusaa allanngortarpoq. Ukkussaq makkuninnga assigiinngitsunik pissuseqarpoq. Sitsiaattuuvoq, seernartoq artorpaa, sivisuumik kissamik attassisinnaavoq kiisalu piiaruminarlunilu suliaruminartuuvoq. Ukkusissaq ujaqqanik ultramafiskuunsunik pinngortarpoq. Tassa ukkusissaq taartumik qalipaateqarpoq oqimaatsuullunilu. Ukkusissaq qanoq nassaarineqartarpa? Ukkusissaq ujaqqanik ultramafiskuusunik pinngortarpoq. Taamaakkunili gneisini amfibolitsinilu saattukujuunngorlutik qaleriiaarlutilluunniit siumarneqarsinnaasarput. Ujaqqat ultramafiskuusut amerlanertigut qorsumik sungaartumik aappalluartumik qalipaateqartarput imaluunniit taartorujussuarmik isikkoqarsinnaasarlutik. Ukkusissaqarfiit amerlanertigut meqquarneq ajorput annikitsuinnarmillu meqquartarlutik. Kalaallit Nunaanni ukkusissaqarfinni misissuinertigut misissuisarnerit oqaluttualaassavakka. Siullermik 2004-minngaanniit 2006-imut, 2006-imut ujarassiorumut atatillugu ukkusissaqarfinnik nalunaarsuineq. Kiisalu Qallunaat Nunaanni katersugaasivissuarmit nunattalu katersugaasivia allagaateqarfialu suleqatigiillutik aamma 2007-miit 2009-mut suleqatigiissimapput. Tassunga atatillugu tassa oqaluttuarisaanermi ukkusissaqarfiit nassaarsiorineqarsimapput. Aamma tassa inuit pinngortitarlu tassa Nuup Kangerluani nakkutilliineq nunamilu nassiliorneq pinngortitalerfiup tassa Kalaallit Nunaannilu silami pissusaanik misissuisoqarfik suleqatigiillutik suliarisimavaat. Kiisalu Nuummi ukkusissaqarfinni paasitsiniarnermut atatillugu misissuinerat tassa GEUS-ip Qallunaat Nunaanni Kalaallit Nunaannilu ujaraqqanik misissuisoqarfiup suliarisimavaa. Kalaallit Nunaanni ukkusissaqarfiit sumi tamani siumarneqarsinnaavoq ukkusissaq amerlanertigut tassa gneiseqarfinni pisoqqani pinngortarpoq. Nuup eqqaani arlalippassuarnik pitsaasumik ukkusissaqarfeqarpoq. Tassa aana Nuup eqqaani ukkusissaqarfiit assigiinngitsut. Tassani takuneqarsinnaavoq ukkusissaqarfiit pitsaasut tassa ujaqqanik pisoqqani nassaarineqarsinnaapput. Tassa oqaluttuarisaanerup ingerlanerani ukkussaqarfinni piaaffigineqarsimasut takussutissat. Tassa ukkussaqarfiit ukioq 1900 sioqqullugu pisoqaanerusut itsarnitsanit eriagisaammata piaaffigineqaqqusaanngillat ilusaanillu naqiterineq aamma inerteqqutaalluni. Uani Thule Kultur qallunaatsiaqarnerullu analaani ilusaanik naqitaq takutinneqarpoq. Aamma qallunaatsiaat piaaffiinik ukkussaqarfinnik aamma takusitsissaagut. Ukkussaq sunut atorneqartarsimava oqaluttuarisaanerup ingerlanerani? Kulturit igaliarineqartarpoq, qalatsivigiarineqartarlunilu imisivittut, qullertut, qiperukkanut aalisarnermut atortuliarineqartarpoq, pinnersaasiarineqartarpoq, kuitsivigiliarineqartarpoq, aammalu ruuninik allattarfittut ilerrillu ujarattaanut atorneqartarluni. Ulluinnarni atortunut eqqumiitsuliornermut tassa iganut aammalu qullernut atorneqartarluni. Europamiunit naapitsinermi tassa ukiuni 1600 missaanni ullumikkut Kalaallit Nunaanni tammajuitsutut ingammik saanermi ukkuissamillu qiperukkat nuannarineqaleriartorput. Taava 1950 nalaanni illup iluani qulliit petroleumtortut atorneqalerput, taamaalillunilu ukkuissamik qulliliat atorneqarunnaarlutik. Una qipigoraa tassa arnatut ilusilik Nuup Kangerluani Uummannap qeqertaani assaanermi nassaarineqarsimavoq. Ukkusissami kisitsit 509 kiliorneqarsimavoq. Tassaasorineqarporlu qatanngutigiinniat arnaq 1887-imi kuisikkami agatimik imaluunniit agatimik ateqalersup ilagiinnut ilanngummat normua. Agati 1904-mi Uummannarmiumut Johan Anton Klosterimut katippoq. Nioqqutissatut aamma pingaartuuvoq ukkusissaq. Tassa ukkuissaq Kalaallit Nunaanni ukiut 3000 pallillugit atorneqartarsimavoq. Saqqaq torsat aamma Thule kulturip nalaani qallunatsianit qatanngutigiinnianik KGH-millu tuniniarneqartarsimalluni. Nuup eqqaani ukkuissaq puisillu amii avannaani soqqanik, kigutinik imaluunniit nassunnik killiamillu taarserneqartarsimapput. Kujataaniillu terianniat amiinik, qissianik sillisissamillu taarserneqartarsimallutik. Taava 1974-imi Eigil Thorleifsen tassa ajoqersuiartortoq imatut allassimavoq: Nuummi ajoqersuiartortitat nunap sinneranut naleqqiullugit periarfissagissaarnerupput. Tassa niuertoqarfiup kangerluini avannamut Kujataani Kangianilu ukkuissaqarfeqarmat. Ilaqutariit pitsut amerlasuut uillarnerillu taamaalillutik imminnut ilaquttaminnullu pilersorsinnaasimapput. Saqqaq toorsap aamma Thule kulturip ingerlanerani ukkuissaq atorneqarnera. Kulturit taakkua ilisarnaatigaat tassa sissamut kangerlunnut qanittumi najugaqarsimagamik. Taava kulturip pisoqaanersaa tassa immaqa Saqqaq ukkuissamik mikisumik piiaasarsimapput. Kulturit nutaaneri tassa Thule kulturi ukkuissamik anginerusunik piiaasarsimapput. Ukkuissat piiarneqarsimasut tumaasatut isikkoqarput. Taavalu qulliit igat pinnersaatitut aammalu sakkutut qummuattatullu atorneqartarsimalluni. Imaluunniit suliarineqartarsimalluni. kulturi assigiinngitsut piiaariaasiat assigiinngitsuusimavoq. Qallunaatsiaat tassa ukiut 985-imiit 1450-imut missiliorlugu akornanni natsinniissimasut. Qallunaatsiaat tassa ilisarnaatigaat ammassassuit saarngisut piiaaffiat iluseqartarmat aammalu ukuissa annertuunngorlugu piiarneqartarsimavoq. Tassa illuliornermi imermut qummuattatut iganut qullernullu atorneqartarsimalluni. Kiisalu aamma kuitsivittut aammalu ruuninik allattarfittut atorneqartarsimavoq. Kiisalu nioqqutissiatut tassa allanik nioqqutissanik taarsertarlugu aamma suliarineqartarsimalluni piiarneqarlunilu. Kiisalu kangerlugit qinnguini najugaqarsimapput. Qatanngutigiinniat 1733-minngaanniit 1900 missiliorlugu akornanni natsinniissimapput. Qatanngutigiinniat ilisarnaatigaat tassa ukuissat qiperukkanik mikinerusunik atortarsimagamik. Taavalu taanna aamma ukuissat nioqqutissatut aammalu ilerrit ujarattassaattut atorneqarsimavoq. 1914-imi Thora Hallesen imatut allassimavoq: Uummannaq Qeqertaq ukuissaqarfik tusaamasaq pisissaarfimmi Uummannamilu ukuissaqarfiit qatanngutigiinnianik piiarneqartarsimapput. Uummannaq Nuup Kangerluani tassa aamma ukuissaqarfik. Taanna qatanngutigiinniat najorsimavaat 1861-imi ukioq 1900 tikillugu. Taavalu Uummannaq kujataatungaani ukuissaqarfiit ukiorpassuarni piiarneqarsimasut tassani aamma takuneqarsinnaavoq. Taanna qangattami ukuissaqarfimmi ukuissamik qullissat 200, 300 pallillugit amerlassuseqartut piiarneqarsimapput. Oqaluttuarisaanermi tassa ukuissaqarfiit piiarneqarsimasut aserorterneqaqqusaanngillat tassa erligisaagamik. Uummannap avannaatungaani ullumikkut ukuissamik massakkut piiaaffeqarpoq. Tassani qanga ukuissamik piiaasarnermi takussutissat piiarneqarsimapput imaluunniit aserorterneqarsimapput. Sakkut piiaanermi atortut aamma allaaneroqaat. Ukuissaq qipiugassatut piiarneqartarpoq aammalu ukuissaq suliarineqanngitsoq tunisassiarineqartarluni. Eqqaamasariaqarpoq itsarnisanik eriagisat eqqissisimatitaammata. Ukuissaq sumut ullumikkut sumut atorneqarsinnaava? Tassa annikitsumik aatsitassarsiornermi aamma piiarneqartinnagu misissortariaqarpoq oqaluttuarisaanermik takussutissartaqarnersoq kiisalu Namminersorlutik Oqartussat piiaanermi malittarisassaat misissorneqartariaqarlutik. Kiisalu aamma inuit eqqumiitsuliaannut atorneqartarpoq. Suliarineqartarpoq. Ukuissamik sanaluttartunik kissaatigineqartoq tassa ukuissaq assigiiaartuusariaqarpoq aammalu manngissusaa qajannaatsoq aamma ornigineqartarpoq. Sukumiisumik aamma suliarineqarsinnaasariaqarpoq qalipaatigisuusariaqarlunilu. Aamma qillarissaruminartuusariaqarpoq asbestimik aamma akoraarnissaa mianersuuttariaqarluni. Piiaanermi tassa siunnersuutitsialaat assigiinngitsut malittarisassat uani oqaluttuarissavakka. Tassa siullermik Namminersorlutik Oqartussat piiaanermi malittarisassat misissorneqassapput qanganitsinni eriagisassat eqqarsaatigalugit. Aamma soorlu ukuissamik piiaanermi qussaattat aamma atornissaat orniginarpoq tassa qaartartut atorneqarnissaat Orniginannginnami ukkuissaq taamaalilluni mikisunngorluni asoortertarami. Ukkusissaq tassa ujaqqanut pilattuummik pilattorneqarsinnaalluarpoq. Ukkuissaqarfiit ilaat asbestimik akorarput, taava asbesti ipatut qaqortutut isikkoqarpoq imaluunniit meqqutaasatut aamma isikkoqarsinnaalluni. Asbesti silaannarmut akulerussimasoq peqqissutsimut ulorianarpoq. Aammalu asbesti pujoralaa puannut pigaangami peerneqarsinnaanngilaq. Silami sulinermi kiinerpamik pujoralammut assiaquteqartuaannarnissaq milluasoqarnissaalu pisariaqarpoq. Aamma ukkuissaqarfiit piiaaffissatut pilersaarutigineqartut asbesteqarsinnaanerat misissorneqaqqaartariaqarput. Ilisimatusarnermut atigillugu misissuinerit tassa knaasit pisoqaaqqasut Nuup eqqaani nunarsuarmilu tamani asseqanngillat. Ukkuissaq Kalaallit Nunaata qangaanerusoq oqaluttuarisaanerani nioqqutissatut aamma pingaaruteqarsimavoq. Aamma ukkusissaq Nuup eqqaanersoq immikkut ittunik pissusilik nassaarigutsigu taava ukkusissaq Nuup eqqaaninngaanneersoq uppernarsinnaavarput. Taava tassa pinngoqqaatit assigiinngitsut sisamat misissorsimavagut, samarium, neptunium aammalu rubidium aamma strontium. Taava ujara pinngoraangat pinngoqqaatit radioaktiviusut nungukkiartortarput taavalu pinngoqqaatit taakkua assigiinngitsut annertussusaat uuttortarneqarsinnaavoq taannalu tunngavigalugu ukkuissat qanoq pisoqaatiginersut tassa nalilersorneqarsinnaasarluni. Tassa Nuup eqqaani ukkuissaqarfiit knaasinik pisoqqaniittut knaasinik pisoqqaannginnerusunik immikkoortinneqarsinnaapput. Taava aamma uani titartakkami takuneqarsinnaavoq tassa ukkuissat pisoqaanerusut immikkoortinneqarsinnaanerat uani takuneqarsinnaavoq aammalu ujaqqanik pisoqaanerusuni tassa aappaluttuni immikkoortut imaluunniit immikkoorluinnarput. Tassa ukkuissat taakkua 12 taakkulu qulingiluat Nuup eqqaanersut allallu Kalaallit Nunaanni sumiiffiini allaanerusut pingasut misissorsimavagut. Taava aamma Canadami ukkuissamik piiaasarneq aamma misissorsimavarput. Tassa ukkuissap takornarianut pisiniarfinni internettikkullu tuniniarneqartarpoq. Ujaqqanik piukkunnartunik eqqumiitsuliarineqarsinnaasunik amigaateqarsimapput, taamaattumik naalagaaffik taanna nunap inuinik oqaloqateqarnermi ukuissanik sumiinneranik misissuisimavoq, taamaalilluni utoqqarnik misilittakkat utoqqaat ilisimasaat atuakkatigut paasisassarsiornikkut ujaqqat tunngavigalugu nunat assingi misissorlugit aammalu ujaqqat piukkunnassusaa misissorlugit, ukuissaqarfiit tassa nassaarineqarsimallutik.